Saluran kusut. Gimana ya? Gue lagi demen banget sama Wadun ini. Lah demen sama Wadun mah tembak be. Siapa tahu demen sama lu. Udah berkali-kali nembak tapi orang diterima-terima gua. Ya wajar nih, muka lu brewoknya udah kayak brewok beruang, siapa yang mau demenin lu? Beruang, ada bae lu brewok beruang. Kalau mau nih, dulu gua pernah ngamalin buat cewek. Iya, baca surat Al-Ikhlas 1000 kali. Mau orang lu? Ya, gua jangan 1000 kali, gua 20 kali biar ngap apalagi 1000. Ya, lu lagi. Bocah malas emang sembahyang gak jarang-jarang lu. Bukannya jarang, emang kurang. Ya itu makanya. Ada lagi kalau mau pakai surat lagi yang kedua. Apaan? Surat tanah lu jual. Mang, lu nganin be dia. Ada bae coy lu mah, yang ada gua digebrakin sama bapak gua. Lagi emang tuan muka pas-pasan pengen dinemenin waduh, nenek-nenek be, no. Ya namanya nyari jodoh. Nenek-nenek emang suka tembak, lu colek kepada doyan lu. Nenek-nenek udah pada alot. Ya, udah kayak opak alot. Lu ada lagi kagak? Coy, ini mendingan gini dah. Gue juga udah buntu nih, gue mau ngelamar kerjaan, tapi gue nggak diterima. Iya, terus? Muka gue ganteng. Iya. Keren. Iya. Lucu. Terus? Imut juga. Tapi mau kerjaan udah dapet. Lu emang baby face sih. Iya, baby face. Barangan dulu. Iya. Baby face. Apa gua? Gimana ya? Terus gimana nih? Kita ke dukun. Kalau boleh. Boleh kalau nggak ketahuan. Iya. Mau kagak lo? Ya, yaudah kalau lu mau mah, mendingan ikut gua sekarang. Iya. Yuk, kita ke dukun. Oke. Alhamdulillah, bapak sudah makin banyak ini hari, hampir 59. Elah. Assalamualaikum. Nah. Ngapain lu? Kenapa bang? Emang lu orang liat gua? Ini. Lu siapa lu? Supir gua asisten si Mbak. Lu asistennya? Nah iya, masuk-masuk bang. Lu bukan asisten kali. Apaan? Lu kayak bawaan lu diangkat. Suek banget kalau ngomong. Minyak mulu bang. Ya elah. Iya. Gerah ini gua lagi gerah banget. Ngomong-ngomong lu bener asistennya? Lah iya. Kan mau bawa sangit ini. Ya elah, elah, lu mandi gua. Kayak ini yang pantat panci. Pantat panci bau. Ya elah. Ini geseng banget bang. Ini emang muka gelap. Emang dia harus registrasi? Lah iya nih daftar dulu kalau masuk. Kayak orang mau berobat ke rumah sakit. Ya simbah sekarang udah ngetop, udah masuk koran. Ini daftar. Lah iya. Pakai apaan? Agak pulpen lah. Lu mana pulpennya? Ya kagak. Ini dah tapi ya. Ya ini selalu jalan. Kita rombongan nih, rombongan. Dah. Dah. Dah kalau duduk dulu, tak panggil nama lo. Duduk. Ya duduk lu ngapain? Udah panggilan. Lu tuh anu lu galak banget lu. Iya, namanya juga asisten Mbah. Kayak tukang ikan. Keren kan kayak gua. Lama ya Mas ya? Iya, sabar. Gua mau anu nih ngejar-ngejar waktu. Baru 40. Jam berapa sih, Bang? Jam 1. Maaf, Bang. Ada tamu. Ada tamu? Iya, ini pasien terakhir. Pasien terakhir? Iya. Suruh masuk. Suruh masuk nih, Mbak ya. Masuk. Ya, makasih Mbak ya. Si Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Cakep ya? Iya. Kayak sakti nih. Ya itu lu ngomong dah. Lu kan lu yang ngajakin gua. Nah, lu barisan pertama gua nggak enak jauhan. Takut kuping budek. Mbah, kedatangan kita ke sini, kita mau minta. Gua udah tahu. Lu mau minta apa? Nah, Bang. Gua juga udah tahu. Cakep nih, Bang juga jangan asin. Kedatangan lu berdua udah kebaca sama gua. Lu mau minta jimat bakal kerja. Lu jimat bakal cewek. Ya kan? Iya, tadi si gua kata cakep, lu nebak salah. Dukun apa begini? Ngomongin dah. Iya, so tahu. Salah, Bang. Huh? Kebalik. Saya yang buat cewek, dia yang buat kerja. Iya, gua ngeles doang. Pengen tahu lu jujur apa kagak. Iya. Ya. Iya, jujur apa kagak, emang kita lagi susah ini. Urusan jimat gampang. Ya. Mau jimat cewek, jimat kerjaan kecil buat gua. Bisa, Bang. Yang penting Nah, itu udah pasti udah kita siapin. Udah ada? Kalau masalah duit mah gampang, Bah. Nah, kita udah siapin semua. Yang penting kita kan perlu bukti. Oh, nggak percaya sama gua? Ya bukan yang nggak percaya, namanya orang kan kita kan perlu bukti. Nah, begitu maksudnya, Bang. Gua ambil dulu jimatnya. Bonggo. Bonggo. Gonggo. Ya, Mbah. Kenapa, Mbah? Anak gua namanya Gonggo. Oh. Gesang banget, Bah. Dia pakai gonggo hitam dia. Kenapa, Mbah? Jimat mana? Oh, Dua. siap, Mbah. Nih, udah, Mbah. Ya, saya pergi dulu, Mbah, ya. Gini pinter. Gua nggak ngomongin udah ada jimatnya. Iya, benar-benar. Sama banget, Bah, tuh tadi yang ini. Itu orang, Bang. Hah? Orang. Separuh. Saya pikir pagar besi yang udah karat. Separuh pagar dia. Baru pagar ya. Kutukan kali, Bang. Kayaknya mah. Gua bacain dulu. Iya. Karena ini jimat kosong gua isiin dulu. Oh, iya. Oh. Jangan bisik. Kalau gua lagi baca mantra jangan bisik. Siap. Malaka bismillah. Yang dijimatin makan on ini. Udah digedein kok kali ini ya. Ini kadang percaya nggak percaya nih. Lu ngedumelin apaan? Ya. Enggak, Bah. Ini biar kita berdoa, bantuan doa mah, Bah. Ini buat yang cewek. Ah. Biar aura lu putih. Oh. Ini buat orang kerja. Ini orang kerja, Bah. Ya, jadi kalau lempengan lu bikin kesalahan lu bakal kelihatan. Siap, Bah. Ini saya yakin betul, Bah. Cara makanya tahu kagak? Nah, cara makanya, Bah, saya bingung nih. Ini jimat lu bakar, abunya lu campur sama kopi. Minum. Minum. Pakai Minum. buat muka nggak, Bah, begitu? Jangan. Jangan. Jadi Kopi diminum. kopi hitam ya, Kopi jangan hitam. kopi mix. Oh. Oh, nggak doyan kalau kopi Pakai mix, Bah. gula, Nggak pakai doyan. gula nggak? Hah? Pakai gula. Pakai. Oke. Setan sekarang doyan gula. Iya juga sih. Udah kaya-kaya sekarang. Iya, tapi Ya udah. Jangan pura-pura. Ini mana? Nah, itu bentar sama asisten Abah. Kotak, ambilin kotak. Siap, Mbah. Halo, Mbah. Aduh, udah ada. Kok ada kotak? ya? Makan kayak ngamal. Tapi ini bener kan, Mbak ya? Boh, lu bisa buktiin ntar. Ini. Nih, Mbah. Nah, lu masukin di sini duitnya. Ya. Terserah berapa aja, yang penting 200.000. Hah? 200 Berapa aja itu lagi? Iya. Gimana sih, Bang? Gitu emang aturannya. Yaudah, begitu Biar ya. manjur. Emang lu nggak bawa duit, pakai duit gua. Ayo udah. Sampai enak takut. Jangan lihat ya, Iya, Bang. Bang. Ini ya. Ya. Iya. Oke. Nih, Bang, kotaknya. Kotaknya cakep banget, Bang. Iya, kayak orang sekarang, Bang. Beli di mall. Pantesan kotak bagus banget itu. Ya udah, Mbak nih ya. Ya. Kita pergi dulu nih ya. Ntar Makasih ya, ini Bang. dibakar ya, Mbak ya. Bakar. Cuci tangan dulu, Bang. Biar bawa asin juga udah apa-apa. Makasih ya, Bang. Masuk. Ada apa ya bos saya dipanggil? Bos manggil saya? Kamu bisa kerja nggak di sini? Bisa bos, kan saya lagi dandanin motor tuh gua. Sembarangan aja keluar masuk tanpa izin. Tidak ada begitu aturan kerja. Ya. Kalau begitu caranya, saya pecat kamu sekarang juga. Yang benar aja bos, saya baru masuk langsung saya diberhentiin. Emang nggak ada keringanan apa? Tidak ada. Sekarang saya pecat dan silakan keluar. Bos gua kadang-kadang benar ya, kita baru masuk langsung diberhentiin. Ini orang apa kali? Apa ini orangnya? Bener nih bos? Silakan pulang. Sekarang juga saya pecat. Yaudah bos, kalau mau begitu putusannya, saya minta maaf, saya datang baik-baik, saya pulang baik-baik. Terima kasih banyak bos. Silakan. Suwe buat dukun. Udah nyeduh kopi pakai abu bakaran gituan. Tetep bae wadonnya. Orang mau sama gua. Hah. Kesel banget dah. Assalamualaikum, weh. Ngapain lu di sini baik? Gara-gara lu nih. Emang apa? Wadon udah bae lagian pakai ngajak-ngajak ke dukun. Lah itu gua lagi mau cerita, mana gua punya bos somplak bener dah ah. Lah gua baru masuk kerja, ngerjain dua motor, dipanggil, gua diberhentiin. Ya, sama Iya, bae ya. makanya ini kadang-kadang yang gua salahin bos gua apa emang dukun ya? Jangan-jangan kita dikerjain sama dukun lagi. Kayaknya mah emang kita Itu dikerjain. dukun sama udah kayak dukun. beruang madu, sial bener dah ah. Bener-bener. Bener nih dukun ya. Iya, kayaknya emang bener sih apa kata orangnya. Daripada kita minta ke dukun, mendingan kita minta sama Allah. Nah. Kita sholat. Tuh, kalau mau bener-bener paten mah. Iya. Daripada kemarin isinya kertas doangan. Lu buka kagak tuh jimat? Gua langsung telan, gua bakar gua Lah, telan. Gua mau buka dulu itu. Katanya mah kertas. Kertas apa? Udah. Daripada begitu, mendingan kita sholat be dulu dah. Ya udah yuk, sholat dulu yuk. Ya, ntar kita incer tuh anon si gonggo hitam sama beruang madu. Ya. Ntar habis sholat kita langsung sono nih ya. Ya, jadi ayo kita sholat dulu ah. Dukun yang kemarin loh. Wah, ini yang ngerjain kita. Bener-bener loh. Samperin dia. Mending kita samperin. Samperin nih. Kita balikin duit kita ya. Iya pastilah. Ayo, udah. Iya, gua udah kesel banget nih. Wis, Kong, menang banyak nih kita. Wah, keuntungan kita ini. Ya, sekarang mah, Go, yang penting kita bisa ngomong. Duit datang. Ya elah, bisa ngomong duit datang. Mantap nih, gua demen nih kerjaan begini nih, Kos. Ya, pegang kalau. Nah. Banyak nih, Bos ya. Gua kan sampai dulu, Bos. Iya. Kayak gitu bocah orang-orang banget ya. Itu pada bikin pada mau ya. Bocah polos. Nah, bocah polos gampang. Nah, itu. Kita kibulinnya gampang. Duit banyak lagi. Iya. Duit kecil. Bener-bener nih lu ya. Lu udah boro-boroin lu buku palsu ya. Nih, Bang, gua ada gua, Bang. Gua ada gua duit, Bang. Mantap. Begini gini. Gua jelasin dulu sama lu. Lu duduk lu biar tenang nih, lu duduk sini. Hah?